Ratusan pemanah dari berbagai kelompok umur mengikuti ajang lomba olahraga panahan nasional bertajuk Danlanud Syamsudin Noor Archery Cup 2024 nang dilaksanakan di lapangan sepak bola Angkasa Lanud Syamsudin Noor di Banjarbaru, Kalimantan Selatan, baisukan Jumat 19 Juli 2024. Pemenang pada ajang ini akan mendapatkan tropi wan duit pembinaan. Ratusan pemanah dari berbagai kelompok umur mengikuti ajang lomba olahraga panahan nasional bertajuk Danlanud Syamsudin Noor Archery Cup 2024 nang dilaksanakan di lapangan sepak bola Angkasa Lanud Syamsudin Noor di Banjarbaru, Kalimantan Selatan, baisukan Jumat 19 Juli 2024. Kejuaraan nang diikuti peserta dari Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, wan Jawa Barat ini terbagi menjadi tiga kategori umur, yaitu usia 12, 15, wan 20 tahun. Sedangkan nomor lomba nang dipertandingkan adalah standar national bow, barebow, compound, recurve baik TNI, Polri, maupun umum. Pemenang pada ajang ini akan mendapatkan tropi wan duit pembinaan. Gubernur Kalimantan Selatan Samirin Noor nang diwakili oleh Asisten Administrasi Umum Ahmad Bagiawan sebelum membuka secara resmi kejuaraan Danlanud Syamsudin Noor Archery Cup 2024, dalam sambutannya berharap event ini dapat memotivasi atlet panahan untuk terus berusaha meraih prestasi nang lebih tinggi. Panahan adalah olahraga nang mengutamakan ketepatan, konsentrasi, wan ketenangan. Nilai-nilai ini dapat diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Danlanud Syamsudin Noor Banjarmasin, Kolonel PNB Sri Raharjo, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, ajang ini digelar dalam rangkaian peringatan Hari Bakti TNI Angkatan Udara ke-77, nang puncak acaranya jatuh pada 29 Juli 2024. Digelarnya kejuaraan panahan ini, ujar Kolonel PNB Sri Raharjo, untuk mencari bibit atlet muda panahan serta sebagai ajang silaturahmi wan mengasah skill atlet. Kegiatan hari ini adalah bagian dari kegiatan Hari Bakti TNI Angkatan Udara ke-77. Jadi ada bakti sosial, nanti ada bazar sembako murah dan UMKM di sekitaran Banjarbaru. Alasan melibatkan UMKM kenapa? Kita ingin TNI menjadi bagian dari masyarakat, membantu untuk pengembangan UMKM, sehingga apa, masyarakat ekonominya tergerak menjadi lebih baik. Ada 14 kegiatan dalam rangka Hari Bakti ke-77 TNI Angkatan Udara ini, di antaranya pemeriksaan kesehatan, pengobatan umum wan gigi, pemberian batis palsu, pemberian kacamata, donor darah, bazar UMKM, wan bakti sosial.